Langmi Pialong Victory, Unity, Peace and Prosperity Rally Kapimanpong. Caribbean Long Women Justice Forum lapen Serdihun Girls Hostel along kedua tumpen kadzerong hang pia phan kachike modo. Indian Cricket Home mahang ke thekarani Karbi Farmer Association mate KFA mahang ke thekarani katalon. Kardong pini Karbi Prime ta birta long pen kadu kabe phanta me kardam na pazriklo. Tangti pini Karbi Prime ta birtang ton pen arjui tha. Kedam tang matijong ni phai pho arni nizang Karbi Anglong district ke parlo Lakha Troxy Kopili constituency arlo Langmi pi palong BJP Raptaria sung atom pen Victory Unity Peace and Prosperity Rally ke paman pona hot mesen pen me ke pachun pon abirta nangli. Karbi Anglong arlo non malom BJP Raptaria sung atom pen MP ke likate bok herajok ar niwangta along a constituencies arlo ke thedung rat ame pi kedeng padopon. Labang suamay pi kapaman punalong akaprek Raptaria song arat atum pen BJP Raptaria song along kiong dung arat atum kacipa ogdun hekpon long. Lason si Nizang Karbi Anglong district keparlo Lakha Troxy Kopili constituency arlo Langmi pi pualong ta BJP Raptaria song atum pen Victory Unity Peace and Prosperity Rally peman pon. Laso rat ame pialong ta ason kaching thura mualam chethan pon. Lapen kiwang jilang arani keklem kedang pon cia puthak rat atheng no pangdak pon. Mealong alhi sarpuaman pen kacetong dun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Rup Singh Terong, MLA Vidya Singh Ingleng, EMs MACs lapen keong dung tim Karbi Anglong atom cetong dun si Mealong RD Pidun Rinti. Prosperity sama ini kosong si itu ning si petan dulu pun tak hai lu belum te akaprek asayang jeng kacun lasu posi itu amen unity kacing di dulu belum victory hai lu belum te kacing tu asayang dengan kacun asli itu kan yang long kita kacun ning si petan dulu belum te handbrake penceng lock tapi jara sayang deng tapi itu curi jara sayang deng nasi itu nyosi ning si peten tolu pronte hai lu pulote kacing thura sayang deng kacung nasi amen kita unity victory and prosperity election judet itu kalau konstitusi nasion rata mai play Karbi Anglong itu buat longkar truk tapi itu akhir dunia pelitikan asila so akhir jumi nang pi ateng kan ni tu ngada kesum asayang de kapicun je pansin itu makin Karbi Anglong along tina konsensi kami impon te pin ben itu rada tina kiran lam te rada tu kemang rada tu kesum ben bejok ji aso konsensi ke klempon jima aya sai ang din kapicun je pansin itu tim Karbi Anglong ben na kom Sir, non lom la SDC tum New Land Police puthak lam dang. Dake New Land Police thang dan itum dengbe. Ethe town area long ke alada banke la inglong so tumhan kali ban long te ke premium ke la tumagi pibe inglong so kali tumhan inglong so tumhange na. Karena lo kita 24 plus atum pin puro lo na peteng pe Karbi Anglong tu mas konsil aja kong wan na gitu program tu ben sa program wala so teng ben tu meeting sai board ben tu committee ben tu seng pen se na committee ke from teron ben cheng lo da penana professor atum do Guwahati di University Rungta sang campus ben do lecturer di government college professor do lakukan ke advocate sakherong di pencenglok penan advocate Karbi tum kado doktor bang sinong pi pencenglok penan texer reser abang tuan ke dak tuan ase ko pengin drong ti kado lakso ting dan itu ke lasoron ben ke arsen tu ke hono phanta thayal tenon na ke non nang on we bo social media thang bang se ke bang ke ya Sala pini kapre apart kita ni. Bangkal se bacche kita ke bang haru thong tu se mane hem hai
Nah, kalau tuan sudah ke ASDC kan setelah konversi Kedamtang matizong ni phai pho arani Karbiang lang Women Justice Forum lapen Difu Government College Serdihun Girls Hostel along kedo Assam yatumpen Serdihun Girls Hostel along Kazurohang piaphan kachiki mudun abirutanangli Serdihun Girls Hostel lapen Serdihun akumlina kengrialong Milur kaidunsi Kazurohang piaphan chiki mudun Kazirong hang pia phan chiki mudun chot chera alang ni men pen la an chu se Karbiang long arlo soarlo atma phan ardi ki pi pon pen soarlo atma jakong kilong tang do anta kapachun pon pa me chia phan Karbiang long autonomous council CEM Dr. Tuliram Longhang lapen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma phan chunik dipo lapen Kazirong hang pi pen a joksi Kazirong apu amen chelong lapen tirthia dang along anta amen chethang in lasi Kazirong hang pia men pen soarlo atma phan asuna suna jakong lapen awar sai piponangji lapen haladak arong alongta asuna son kaching thura sayamo deng ponangji pusi KAWJF AMAP Biulet BP pen Karbiang long autonomous council CEM Dr. Tuliram Longhang lapen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma tuma phan chunik dipo Karjirong hangpi amen pen itu ciki mucot lapu chok tidaji alang li amen pen itu anta se Karbiang long mate sorlu to phan jakong konji kip kilong tang ana jakong stame akam kapachun pondagi phasi Karbiang long termas council pencenglok Assam government pen central government department company repon asi alang li Assamson khai jutang phan mane kaching hon mate itung Karbiang long border area mate katirai koma futhak pen labang so hut tuma kalitang tuma kortelo mate tum mumu tami tum yalang panchima thanangji arbokang langli asupi Kazirong hangpi men pe sepini tami Karbiang long annong ka thang i Kazirong hangpi mate Kazirong national park women ke chilong ponno labang so annong nam ka chilong tum international long tami national park yedulong ke tung pai kemi sila lason aku pai kemi tum tilong bangke ke malang itu makan kaciki mucot ko kalisi alang itu amen pen mate labang so Kazirong ampi amen pen an so se itum Karbiang long kami soarlo phan jakong mate to war kapre sai ki poni alang li men pen hai do nasi tilun ke kana hin penon baka charlie hin penon soarlo tum ta ke thega son rupik non ke se hala hai asai pen alang li phan men pen an so se Karbiang long soarlo tum phan tami jakong poni pasi ni le do mai hin moi pen tame Karbiang long tum council phan tami pon pen Assam sarkar phan tami la so puthang no RD ki poni phansi hala bangso national park mate Kazirong along ke do arong aru batum han an same development ki ponji mate ka pating pura sai ki ponji school mission college kapre ka sai tame culture hin tame lahai ka pa do pon thegi phan non pen phang bang ke adi ki pon ko busi ki man pen ni pon no la pen bangso RD ki bang ke pon re nei posini ni pen ke ni to ka no me de se se boy pen mang non tame nang to phan ni pon no Kedamtang ningkang surhinira ke paningkana hot Karbi Farmer Association mate KFA amhang pathek pondet pen pining an ningkan cricket hom amhang kitekarni Farmer Growth Center along katalon padupo Bangso mayalong may chipahem pupon laki tingkuing tipensi may charipon lapen alhi ka pachini pon ke sorong singrong pipensi pachini pon lapen kedamtang ningkan surhinira ke paningkana hot Karbi sai chutikia song mate Karbi Farmer Association amhang pathek pondet pen pining an ke ingdeng cricket home amhang kethekarni Farmer Growth Center along katalon padopon laso hot Karbiang long autonomous council CEM Dr. Tuliram Longhang pen kaning jepon ke non sai choteki arat atma phang Karbiang long autonomous council pen kera pipon bom lason si sokachili phuruya the lapen ingki kapathi ji aphan spray machine lahai sitame pi pazir ponopusi ningjepo lapen halapu Karbi sai chutikia song amai phu tingkuing ti pensitame ingdeng cricket home amhang ke thekarni katalon ponalong kachetong dun Karbiang long autonomous council CEM Dr. Tuliram Longhang MAC Joni Timung Longsing Tokbi Mohon Tiso Longsing Terona Tumpen Danglok Pinang an ke theke dingatung kachetong duna pora hotsetame kachuru pazirpo
je Karbi Anglong ke along le angkangnya tipik kita along le bangke bilun tipik lasi isiri sikang kemo penjeglok kapre ka sayang deng klaim ponai nah tu matata Karbi Anglong chuning plus sok ke sok pen ke long ke asam angkang along ben Karbi Anglong itu nomor 1 no ki ong nai asok ke long ke nasi long ke Narendra Modi si soka chuti ki tumpan sona dor ki pila prang ke soka tiki kontel si bene Bharat ro mate Bharonar ke ba bisina nai la non ke surihinian si kontel si nam pining ke surihini ra Bharohinian pe baji pusi karjulam nasi juning bangke tum Karbi Anglong si soka bangke asamang bong ki ong nai ke da Karbi Anglong aprang ke borpeta duguri lahaidim si soka kiti dia mau tapi ini bangke lada Karbi Anglong si juning bangke nomor 1 asik bangke al nian tapi itu Karbi Anglong si ki ong ibong cuti kira tum pinan nang klang nanti so dia kali ngong na cuti ki sayang ding tapi nan claim lo Karbi tum tami masih lason claim lo belum dili tum bangke mo paprang pon mo dan Karbi Anglong autonomous constituency nona son soka cilia ke joy ta kidu ko tum han gen tum pon mo laben mane tangka poisa ke namun ye tum han kuri thi yong si claim ni belum de la sawar sai ta Karbi Anglong autonomous constituency mane yong si motor ma claim di mane yong se ko hanjang claim di buta me cilia bangke Karbi Anglong autonomous constituency pon mo tapi rang parda la pene yong si ki chu lang ki plungi po phan duai ke kya ji phan spray machine da me Karbi Anglong autonomous constituency kidu ko tum han ke joy pensiron pon mo kewayan ni setami itu penan atau kan setami beri dami lakukan penan awareness pada trading pada distribution program pada pasca ikut implement channel sobat cili berchannel kapre awal saya setami ni itu penan atau kan setami itu palai lakukan kepini lalu great home Karbi saya cuci dia soal apa yang terjadi ni alo itu best farmer award Amri constituency alo harus langsung youth mate wikimi parjang pongkati ki pen alangli yearly income 6 to 7 lakhs income na support capacity me lapen la ade kalila kotaka asam lemon setami tikilo lapen kela talim setami tikilo lapen kapek la sai pen tikilo lapen ke alangli han setami nilitum so mas award nilitum songa hin pen setami ipajir onno lapen kela to la sodu to lang nilitum no kasi nanay sa dalam tisu sa pansitami alangli birbin alamarjano producer sitami Tokyo pencenglok Goa long sitami mate Kolkata long Mumbai long lapan North East di Makulong sitami penang award alangli iltum Karbi khaya phan nongme kiwan pia pot alangli phan sitami nilitum asonga hin ben sitami memontoisi ipa jirlo tapi lasi anso se kiwan ani sitami alangli ke claim ke dam lapan kabonda long sitami adam hijumi ka kita padri atau hijumi pi asi nilitum asonga hin ben sitami pidi suat program chun pami pot nan itu media porti phan sitami chorupa jirlo tang ten non malam so pora phan birta mo ing tonik sina আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এতিয়া আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্চ ৱাটাৰ
dihena mo phit buthot birta long wang tweak lo Martizong ni Phai Trokarni, Assistant Director of Sericulture, di Pukepar Samilang So CMG, Muka Inki Kapangring along, Yam Lun Sing Teron Kahumri na Mabirta, Kat News sa malong, Birta Nanglay. Samilang So CMG along, Yam Lun Sing Teron Pen Kahumri na malong, Additional Director of Sericulture, di Pu, Rongbong Rongpar, Extension Officer, Jagat Drabha, Assistant Director of Sericulture, Long Kitimu, Sandip Basumutari Lapen Sericulture Claim Pangatum Chetong Donrinti Muka yang ki kapangring lake joy ki aprangsi sompot hing pi arong enang po Lapen bangso phit la bangso somat hing pi arong along muka yang ki lonang po Anpara ke chiklo jonang bong bangso ingki chi pahong po Lason siya home lapen ahon tame ador sada Lasi bangso ingki kapangring pen raratum ale chuen dunji aphan pachini po Sami langso CMG along muka yang kika pangreng aput hak laan sese kapamipon Yam Lun Sing Teron Pen pachini pontu. Kardom pajir lo, Karbiang Long arah depan setame. 21-22 Karbiang Long Autonomous Council election to date pen. Ini tum akehai Dr. Tuliram Longhang sarahin pen cari pon sini li pantala so executive committee long nang pon lo lapen haladak executive committee nang pon da pini li pantinta department ada ito nang pido sila sericulture department lo da pangke samilang so long lo ho lasi lasong thak si ni li bukayan nata dam lo lapen pini bang second time lo ladak inki ko son si pangreng ma madela so farm ko son si suli ma lahai ka do ni li tum la assistant director ong para sang ho lapen pu long kiti mo sang ho pen tum nang lang si Inki ke pangreng koson sini tum la so department pen rada pan kira pon thegi mala so bangke ni tum non chingwai pon lo la pen rong soropan la kom budget pen jitu la so theng pi e pen la so theng pi along pen la so inki ke pangreng pon ji la he ka do ko be niom sta min tum non ke bangi e phra bangke il tum than pon po la pen pini dang nang thek long lo da ka inki pangreng ta do theng pi ka do be do la pen stop ka do ko be ta non bangke hompurno do da asap walang litum nang pudun bangke barikha por hulada sen rebel atwa nai ngan dong wak ti pudo asin non ke bang yen election pen along nilitum a department pen la bang ke deng pon ko la pe so chingwai dolo asa in ki long nang itum patur tha ala pu betheta la pen answer se details nang pathan pon je pan non assistant director ong para sang hodo ba alang litim mo sang hodo alang litum pele nang pathan pon no dak ke bang pen ning arong piklo la pen mesen pen sela so farm alang litum menes pon lo Sing teron sar pani litum ninga klong pen churu parlo alang lim het pu iglo je ni litum dak alang li dai to ke long pen alang li ninga klong pen ke klem ke dam yi phan ka sisi ke dang du upu sin nang than lo nang than det pen litum arju pen ninga rong pik lo atheman litum pan ning kan pen litum ning hang ke Karbing Long Autonomous Council Authority ta litum phanang che rap do nang ji nang che tu do nang ji upete ni litum department pen det ke litum ana kam ke klem yi phana war sai che long le la si pini bang ni rong pik lo sarame ha masinang chi dun si phil long lang lo lang pen alang li mun thi lo je sericulture ko son si pangtang nai ma ko son si pami nai ji ma rat tum ko anse ali ke padu nai ma la so pu thak sar nang pulo je non ke awareness camp la pe training program pe ni ta nai pusipu jong si la so program en lo pulo ta rat tum sericulture pu thak ko son si claim nai dam nai ma ali so en nai ma la so pu thak rat tum chini po an chop ta kalilang sar ke pu tengke la tum hanta itum kirap ta pidu nai eng pen la tum han chitu du nang ji je koson se la tum ka chuklem pen ali pa doima la sopu thak li tum technical la problem ta li tum thandu nang ji akimia rona oda dur mukhata thandu nang ji thandu lo plotang te rat ka dog we tum ta la sericulture pu thak ji tu importance alang tum ning ke hang la sopu thak alang tum ali che longpo ben karbi tum anta matha po je tum ge kia pangreng ke hakku hakka pen da chuklem sitam e tum ke technically tum advance bhe joine si all model mate traditional model si klem bom ke non latest technology nang klang bom lo pirthe si lahana latest technology mo khajong si rat phan thandon lo pachini lo pulo tangte karbi tum ta sericulture pen ali long pu pusini tum matha akosar Lun Sing Teron sar ni tum angno nang putekang lo je sericulture development phan ke alang li met hang ta nang cherap nang chitu dun pikji akor rat phan kadok we tum ta pan so se ali ke padoji phan alang kadok we tum ta alang hin
in pen un an ke nang rapo nang situ nun popusi pini lam chak nang pici kang lo la sinitum agriculture department hoi alang li phan suri akardom pajir lo jate alang li pa ala se jakong palong nang ni litum agriculture department phan kang honang papinang la sini litum pini la pa an si ning cepet pen sa phanta surupar lo pansol. Kisung ke povek ahem pupen perang kia tuma tengno nang ki pachini duna tengke labang swahuni ke komatne awi ka via tum tahai pusi nang pachini du athe nilitum apong lo kisukna kedam tangarani sitame nilitum bike sitame bang nang chong pipon retno lapen puthot tangka maha serup sitame nang pon pilo pinya bang kila pusong si puthot phothu nang lasi lake komatne awi ka via tum si ke klem pusi than pachini laswa hem me kichwa hot ke ong dung documents pen chenglok piruthia long ke nang sot ahormu angta me nang chopi thailo pusi kisung ke phobek ahem tuna tum pen nang pachini de pini det po kamale lamang ke ane bangda hem sota duty duko ni lita duty duko masih hem bangar lenga we kai tala son de check ko ke arning am che bang la te ansi hamen chu po pa do we po la son sin ili kum solibo monita khang khe ene family member ta kom somama monita bita lebe po monita bibi nili non pen nili ninge chama tha teng te hadi mane sinang bi bon poja athemala swalama kambang non pen indeng thom lo ko piloma indeng thom ke non last bang ke hemmena chopi jalo ni tu office dam et phe la ha ke chama tha me melo la office dam de frang son de lang de athema ko pilo mo pe nili ge je tha ke bataka thom mane afrang ta uso bike ta nili hadi alang bang silong ko hi dobo amang ke alang phan la butara di pen ne bonai pi phuma hadi alang phang hang de amana ta boso so nili scooty pen alang a bike pasang rap chok la ta bike bang bode on de chelong le khang yang lo la pen ako second time mang ta chiplo jon thom ne jon phi ne phi ni tum da ko duty dam la de lo non son dam la lo ko la so phi bang ke ko pi lo ha ang ton almari ka do ka ve anta thing kon lo tang ka ta nili so han ko thai pu 85000 do gas fair roof ke ka do ka ve anta pon la iri ekam henta se kan non bang ke last lo yo So meme chu bang ko for nili ke office long karji lo mang ke bang sene ko lo mati ho na tu hem ke la son lo ek ka mi de ke so le ten pulo iskut ke nang ka tong ong lo ada mang kalau saya hemi itu long pipi lo kan hok la pen pangdu pen kon bak atang ka pan hok nili teng te hem sor par juning athema tang ka paisa ke hem sor ko pa bibi almari hot rock almari sa be det lo arum do umat la ke la mang ko men ko la ke ne mena si skim mate itu lagi nili ke pino ni je ko non ke document sa ve lo chat sa ve lo chat sa ve lo Sampai la sopa kami la sabio teman sosial ningri mane ekang nglor chini tanglor lo ke jo nilile ko pulo ningri ko ningri tan rabang ave dei bo adoi ma penali amen la penali hem sora amen la penali tu pipi hem bo no tu sa pa non oh nile primary education long indorapia ako hem sorbang pwd long na pia so bang bote charlie bo itu so bang la nang ni men la penali hem sora thang da oh nile hem sorbang ke on photo bi nile bang ke mongol syndrome tang te pini karbi prime ta birta bang ke kang tonik long kadu ka beta me domi thak me kurwang thu